enna mondo tenis nova sento, tra la mondo e la sporta voto. Saluton, die congressanoi. Tio ci estas effettive nia lasta tago della congresso, ca ancau bona tempo por resumi nian scienzan agadon dum la congresso. Do tio ci estis la unua virtuala congresso de Esperanto, ca ancau unua foia sperto por la scienzai instituzioi, kiel ICU, AIS, ca aliai, e kai mi credas sequante gin dum la tuta semaino che ni suffice bone successis kiel ancau la tuta congresso. Do tio ci horo mi resumos gin tre malonge por che vi sciu kion attendi. Ni comenzos per presentado de la podianoi kiu baldaŭ aliĝos min kai a parte sequos prescribo de nia sciencista associo, ISAE, cae seque ni presentos la Internazian Congresson Universitaton, cae comenzos per la du cursoi, do eble vi scias au memoras che ICU havas du partoin, uno estas la cursoin comunain cun ICU kai AIS, Academia Internazia della Scienzoi, kai la dua estas la ceterai ICU prelegoi. Ci congresse ni avis du tiain cursoin, kai la prelegantoi de tiu cursoi ne nur presentos siain cursoin, sed ancau disdonos la attestoin, do virtuale disdonos la attestoin, tio estas legos la nomoin de la personoi, kiu successis en la AIS exameno, kai tio unua foie en la historio okazas tiai examenoi rete de fore. Sekve mi iom presentos la novajoin pri AIS, Academia Internazia de la Scienzoi, kai credu min estas vere grandai novajoi, kai mi ancau presentos la ICU libron, kiu plurai el vi eble jam konas, kai ni comenzu per rimarco che vi raitas fari demandoin por post ciu parto. Do post la presentado de Francesco pri ISAE, vi raitas fari demandoin, do eble iam notu quelcain demandoin pri ISAE, pri la sciencisto associo tut mod. Kai post la presentoi de la cursoi, la du AIS cursoi, vi raitas fari uno du demandoin por esti iam gistata, cae compreneble post la longa presentado en la fino pri AIS, vi raitas fari demandoin, cae ancau estos sekve fine de tio ci horo, mi havos duon horan vid babileon pri en kiu mi babilos libere cun la publico pri la estontezzo de scienza agado kai Academia Internazia de la Scienza. Do mi invitas mia in cun podianoi. Kai iel dirite mi comenzo spor ue per uno ki u devus esti citie la umerite sed eble estas tro frue en la mateno poli, estas la rektoro de ICU, Jeffrey Greatrex, kiu fidele enkondukis ĉiujn prelegantojn, kaj sekve ni havos laŭ la ordo de ilia apero en nia programo Francesco Maurelli, kiu estas unu el la ĉefaj aktivuloj de ISAE, kaj li prezentos ĝin. Sekve ni havas la du ICU AIS prelegantojn, Grant Goodall kaj François Lojacomo. Ni comenzu per Francesco pri ISAE. Coran dankon Amri pro la bela enconduco, kai bonvenon al ciwi en tiuci programero pri scienzo.
Kai mi ne volas multe babili, char la umila concepto de forumo estas giuste tiu che multe i povas al porti sian vid punton, da mi anche oshatus audi de vi pri via vid punto pri scienzo, kai a parte pri Isae. Do, kio estas Isae? Do, Isae estas uno e la plei malnova, infatti la plei malnova faca associo en Esperanto. Do, gi nascigis, creigis en 1906, se mi bone memoras. Do, effettive, ni avas suffice granda respondetson. Do, ni laboras en associo kiu datas tre longe. Kio estas la celoi de Isae? Do, de unu flanco, gi estas subtenis scienzon, kai gi ni volas subteni scienzon en Esperanto. Do, inter lagado de Isae tra la diversa iaroi esis exemple la il dono de scienza revuo, kai esis la arrangio de diversa scienza i congressoi, kai scienza i publicajoi, kai anche al samtempe io mette levi la temon de lingua discriminatio en scienza i rondoi. Do, mi farà simple banalan exemplo. Nel mia faco, en robotico, en quelche conferenzoi, homoi de specifa stato neniam aperas, au aperas tre malofte. Sed ciam temas pri iui concursoi, pri robotic te amoi, quel foie la vencintoi estes giuste landoi qui ne aperas e la cefai conferenzoi. Qui alti ocasas? Nu, ocasas pro economia e baroi, sed anche pro lingua e baroi. Do, esas tre ofte che mi esas en definita e statoi, la esploristo e la studentoi ne povas facile comunichi con homoi de aliei landoi. Do, tiu duobla canalo esas io mette simila al ciui associoi, ciui facai associoi, do, de unu flanco oni vola susiti un facon, do, en mie caso scienzo en esperantuio, cae de l'alia flanco ni anche volas paroli pri tio, paroli pri Esperanto con la san faculoi, do ne nepre paroli pri Esperanto mem, se ad ogni povas comenzi paroli pri la lingua problemo, la lingua temo, la inclusivezzo, che tiel presenti Esperanton kiel unu e la ebloi por solvi lingua discriminazion, che por essi inclusivai. Do, l'agato de Isae tra la iaro iavis plusoi cae mal plusoi, in tiu senso che gi estas cefe volontula associo, cae molte da activuloi en Isae estas ancao activai en Esperantujo generale, cae en siai profesiei vivoi. Do, la cefa motoro dum multe iardecoi estis dottoro Rudiger Sachs, quio faris mirindan laboron pri Isae. Ciam li pensiigis de la torch portanto por Isae, José Antonio Vergara che mi ensaltis por iomete modernigi la association, exemple mi changis la statuton, quio esis tre complica antau vidis landa in sexioin, landa in comitatoin, catia plu, cae tio esis strukturo quio tute ne realis con la non tempa mondo. Esis changioi en la concepto della revuo, do assatau avi quar presitai caieroi iare, ni desidis changi al unu pli qualita libro iare, cae teni la quar caiero in nur rete consulteblei, cae la libro ciu esis eldonita ciu iare esis tamen collecto de ciu quar caieroi, cae ni anca volis pli democraticis scienson. Do, ni faris tre grandan laboron, cae pri tiu laboro cefe estas dankindai Johannes Müller cae Melanie Maradan. Do, ni scanis, ni ciferigis ciuin documentoin de Isae, cae ni disponigis ciuin articoloin en la reto, crom iwi cies autoro ne permesis. Do, ni vere volis montri che aliro al scienzo ne devas esti fermita, sed ciui raitu aliri al articoloi. Che giuste pro tio, ancao, ni decidis changi la cotis sistemon, antaue esis fixitan cotison, cae ni diris, do, ni tamen tenu la membretson libera, che ciui homoi raitu aligi sem pagi alisae, che eventuale oni povus pagi por mendi la libron. Do, tio avis avantagioin cae malavantagioin, tamen,
Kai kiel ciui asocioi, kiu ne estas tiom fortei, kies aktivuloi estas volontuloi, kai tre aktivai ancao en aliai asocioi, fine ni estas en situatio en kiu la asocio generale bone farta, sed multe da agadoi, kiu estas tipe burocratai de asocioi, ne tiom bone plenumigas al non tempo. Do, se mi pensas exemple pri gistatico de membrolisto, de adressaroi, ketel plu. Do, in tiu senso, tiu estas defio, kiu estas comuna con multei asocioi, kai ni strebas en tiu cun labori, exemple cun UEA, pri la nova administra sistemo, kiu estos enkondukita baldau en la venanta monato e flu en la venanta iaro, cioè ni esperas che la nova AXO sistemo ni kiel faca asocio, scienza asocio, povus havi nia spazon che havi la mastrumadon de niai membro, io mette pli facila, che tio esos multe pli facile por ni. Mi volas montri al vi du aferoin, do, uno estas comence la retejo de nia asocio, do, la retejo de nia asocio esas scienza streketo asocio punto com. Do, gine en havas novain articoloin, se gi tamen havas la archivon de diversai blogajoin pli scienso. Exemple pri robotoi kiu atingas la surfacon de asteroido, au kio casas el la mar profundo, kai batalo inter diversai bestoi, kai reproductigio de coccineloi, kai tel plu. Do, estas divers pezai articoloi, cae ili donas generalan super rigardon pri diversai aspectoi de scienso. Che vi vidas exemple esis foto della congresso antau du iaroi, cae ni vidas ancau Orlando Raola, cio non tempe esas ancau unu e la torch portantoi de ISAE, tamen aldone alla laboro ciel estradano de UEA. Aliai afero che mi volas montri estas individuai iniziatoi kiu tamen estas tre rilatai al scienzo. Do, exemple estas YouTube canalo de Doctoro Locho. Do, Doctoro Locho estas, mi pensas che ni vidis lian foto, ah ne estas citie, bedaurinde. Do, Doctoro Locho estas sciencisto kiu pretigis multain sciencain filmetoin, che tio estas tre belai kai la lasta esis de nur antau du monatoi pri mesurado de la rapido de la lumo per microonda forno. Kai alia diversai filmetoi pri extersun sistema i planedoi, kai tel plu. Do, per tiai scienz popularigai videoi eblas lerni per esperanto pri scienzo, kai in tiusi caso multe pri planedoi, pri gravitazioi, kai tel plu. Alia interesa canalo che mi volas montri estas la YouTube canalo de Scivolemo. Do, Scivolemo estas teamo de iunei homoi kiui lastatempe comensis a surbendigi videoin de germana scienz televid canalo kiu estas liberai kun liber raito por shangi ilin kaj por traduki la aliei lingvoi por aldoni la esperantan version de tiui scienzae videoi. La lasta video esis alsutita nur antau du tagoi, cae rilatas al Sahara polvo cae la Amazona arbaro, cae cia maniere la deserto influas la Amazonan arbaron. Aliei videoi esis pri la mapo de Mercator, cia maniere funcias geiseroi, cae del plu. Do, cial mi volis montri tion, giuste por montri che et se che foie la tradizia i strutturoi shainas io mette stumbli pro la burocrata i tascoi de tenigis data membro listo che ti al plum tamen individua iniziato i en scienzo se same chi en scienzo ni paus diri en diversa i facoi abundas che ti sta mia cefa esperiga messaggio dirante che yes et se la associae strutturo i paus havi defio in la non tempezzo, la quanto, che non nur la quanto, sed anco la qualito de tia iniziato, i char vere temas pri scienz rilatai qualitai filmetoi, vere montras cio multe da intereso estas en esperantuio por scienzo
kai Christianson. Do mi vidas che estas demando kai mi bonvenigas via in demando in do estis libro serio scienza vocio kiel paralelajo alla serio oriento occidento. Do mi devas confessi che mi ne sias pritio. Mi ne certas ciù ambri avas iun ideon pritio, sed mi certe pensas che il dono de scienzai maestro vercoi estus tre entrepreninda ago. Ambri, ciù vi avas ideon pritio libro serio scienza vocio? No, mi fatte memoras che UEA havis plano in fare ion scienzan serion, che estis sia tempe maestrai traducoi de gravai scienzai vercoi, se tio ne havis daurigon, tio ocasis eble antau circa ses au ociaroi, estus bona, cae estes ancora sur mia listo de iam farotai aferoi, kiel estrarano pri scienza cae faca agado, renovigi tion scienzon, cae scienzan serion, cae ecch inclusivi se ni havos ancau ne nur traducita in verco, sed eble ecch originala in libro in pri scienzo en Esperanto. Dankon. Yes, mi pensas che tio estas grava fero, kai la kerno lau mi estas modernigi nia strukturo in char la antaŭa strukturo de granda faka asocio kun landaj filioj ne vere funkcias nuntempe. Sed ni devas trovi manieron por giuste emplecti tiujn iniciatojn individuajn, eventuale doni al tiuj iniciatoj ankaŭ tiun institucian apogon de asocio kiel ISAE, de asocio kiel UEA, ti por ankaŭ montri ke ili estas apresitaj kaj subtenitaj, kaj vidi kiam maniero ni povas evolui. No, esempio, uno è l'asta e penso che mi avessi giusto ci matene, mi pripensi per il TUC virtuale congresso, che è per la diversa e babil chambroi che è stata sabebla per la congressanoi. Tio montras che è stata molto da interesse per il scienzo, che è per diversa e facoi. No, eble ogni paus pripensi per il sistema dei fa gruppo e che è scienz gruppo e anche homo e liberi aligias, che ne è stata formalezza rilato che è antaua e associoi. No, mi redonas la vorton al Ambri, case che estas demandoi. Yes, cae compreneble vi raitas fari demandon ancao seque, simple ciare Francesco eble ne ce estos gis la fino de tiu horo pro aliai devoi, e mi ni volis preni demandoin giuste specifa in pri sae in tiu ci momento, cae mi tui sequos alla venonta punto, quio estas malonga presentado de au resumo facte de la Internazia Congressa Universitato. Do kiel vi scias au eble ne, tio ci estis la 95a jaro de Internazia Congressa Universitato. Do kiel mi malonge presentis en la inauguro, la antaŭa pli konata nomo estis Internazia Somera Universitato, che in la iaro 1981 la Brasila UCO oni shangis cin al Congressa. Tamen nur in la iaro 1995 comensis tiu cun laboro cun Academia Internazia della Scienzo por la tiel nomatai comunai IQAIS sesioi. Do tio ci ciara estas la 73a sesio, se vi povas calculi estas effettive la 25a o eble 26a comuna IQAI sesio, do ni festas ciare la 25-iaran jubileon al tiu granda proiecto, cae de 1995 ciu iare ocasis tiu comuna sesio, che la comunezzo estis en tio che ocasis tri normale, cae ciare du, cursoi, che consistis el IQ prelegoi,
plej parte, sed ankaŭ du el la iku prelegoj ĉi kongrese havis daŭrigan prelegon en alia tago, kaj tiujn ni prezentos tuj sekve, fakte iliaj instruistoj ilin prezentos, sed antaŭ ol ni iros tien, mi ŝatus prezenti al vi la tutan liston de la iku prelegoj, eble vi ne ĉeestis ĉiujn aŭ ĉiukaze vi povos ilin ĉiujn sekvi kaj kompreneble en la kongresejo, kiu haveblos ĝis la fino de la monato, kaj en la virtuala kongresejo tio estas, kaj eĉ pli bone en la IQ-libro. Kaj tion mi en unu bato montros al vi kaj la IQ-libron kaj la liston de IQ-prelegoj. Mi provos tion dividi kun vi la ekranon. Ni vidu, tion mi daŭre ancora ne lertas tutte pritio. Momento. Mi devas iel serci tion pagion della intertempe ni povas affisci por vi la adresson che oni povas fakte sen sen page el shuti tion equilibron kai mi provos iri al tiu momenton. Ja, ĝi estas iom jes, nun ni havas ĝin, prepariĝu kaj jen vi povas baldaŭ vidi ĝin. Jen vi povas vidi la ekipaĵon, do jen la titolo, ĉi tie Internacia Kongresa Universitato, kaj la ruĝa butono, mi montros ĝin kun mia montrilo, vi povas elŝuti ĝin senpage, kaj eĉ se vi tion deziras, vi povas donaci por subteni la projekton. Mi tiukaze devas diri, vi estas la unuaj kiu tion aŭdas. Normale en normala ĉeesta kongreso ni vendas ĉirkaŭ 100 ekzemplerojn de la IQ-libro, paperajn ekzemplerojn. Normale la digita versio ne aperas ĝis unu jaron post la kongreso. Ĉiare estis inverse. Unue, kompreneble, laŭ la cirkonstancoj aperis la digita formo kaj ĝi estis tute senpaga. Se ĉu vi povas diveni kiom da ekzempleroj estis elŝutitaj? Ne 100. Mi aludas iom pli ol 100. Mi ne povas aŭdi vin, sed mi divenas, ke iuj diras 200. Iuj eble diras 500. Do, estas multe pli ol tio. Do ĝis hieraŭ oni elŝutis pli da ekzempleroj el tio ol ĉeestantoj en la kongreso. Do pli ol 2000 ekzempleroj estis elŝutitaj. Do tio estas absolute enorma rekordo por la IQ-libro, kaj tio estas dank al la senpageco, kaj fakte tiu senpageco estas dank al la eldonejo, ĉi vi povas ĉi tie vidi eldonejo Impeto, kaj ĉi tie ni povas plu iri. Estas iom pri la projekto, estas mallonga filmo pri la IQ-libro, kion vi povas ankaŭ spekti, kaj jen ni venas al nia celo, la kursoj de IQ. Jen ni havas la unua kurso, kio estas kiel dirita IQ AIS numero 1, la instruisto estis Grant Goodall,
gia nomo al proprigio de dua lingvo ciu ebla post la infanaggio. La dua curso ancao comuna proiecto do comuna sessio IQAIS, François Lo Giacomo racontis pri la ora nombro. Ili ambau tui seque de minun clarigos pli detale iomete cae presentos la successinto en siai respectivai cursoi. E la rector de IQ, Jeffrey Gretrex, racontis pri romianoi cae persoi en la malfrua antiquo, milito, arto cae culturo. Pascal Dubourg Latini racontis pri Esperanto cae la dua mond milito, post memoro aliro al transnaziai racontoi. Javier Alcalde racontis pri geopolitico, cio estas re malcovrita faco. Kean Sayadpour el Irano racontis pri genetico cae coro, cae lasta Carlos Spinola el Hispanio racontis pri veturado tra la interplaneda spazio. Do mi diras racontas, char nia concepto en la IQ estas fare iom popularezza in prelego, ne tutte alt nivelai, sed mi povas promessi al vi che la prelego estis ege alt nivelai, almeno la versioi, la scriba i versioi en la IQ libro estis ili havas plena in texto, ili estas vere alt nivelai ancao en absoluta scienzae categorioi. Cai por fini la liston mi shatus mencii la quar prelego in cio casis cadre de la scienza cafeo lunde, estis Manuela Bugelera, comunica i tecnologioi en indigena activismo, John Huang, la valoroi de Esperanto en shangigianta mondo, Anna Streganova, popolai fabeloi kiel ilo por crei dialogon cae trovi intercomprenigion en la shangigianta mondo, cae Wallace du Temple, en la estunta congresslando Canado, la Canado Odisseado, lando basita sur ne completai conqueroi. Doien estas nia nia equilibro, cae nun mi facte shatus inviti nia in cun podianoin unue Grant Goodall cae poste François Lo Giacomo paroli cae presenti sia in respectiva in IQAIS cursoi. Bone, dankon Amri, cae saluton al ciui. Eble mi devus unue attentigi che por mi estas la sesa matene, do estos quasi eta experimento por vidi ciu mi povas cohere paroli je ci tiu horo. Cutime mi estas iam vecchiginta je ci tiu horo, sed tamen cutime mi ne al parolas aliaen homoin, cae ec mal pli ofte mi elfalas al elito je ci tiu horo cae al parolas internazian spectantaron, sed do, ni vidos. Do, kiel Amri diris, mi presentis kurson, do, malgrandan kurson, du prelegoin, pri la temo al proprigo de dua lingvo, kaj ni vidis la efikon de la aĝo pri tio. Kaj do, la unua prelego estis parto de la normala, ni diru, la IQ serio, kaj la dua prelego estis specife AIS prelego. Do, por mi, mi devas diri ke la sperto estis tre ege bona, kiel ĉiuj aliaj mi kompreneble rapide devas pro neceso rapide alkutimiĝas al la novaj cirkonstancoj kaj instruas kaj prelegas kaj interagas kun aliaj homoj en reta formo. Kaj mi pensas ke kiel ĉiuj aliaj mi rimarkas avantaĝojn kaj malavantaĝojn de tio.
Unu por mi malavantaggio por comenzi tiel estis che compreneble mi ne povis vidi via in visaggio in dum la prelegoi kai do mi devas confessi che tio vere mankis al mi char mi ofte usas tion do estas malfacile clarigi se tamen estas bone kiam oni prelegas do vidi la reagojn de la homoj kaj cetere ofte estas aferoj kiun oni faras kiu bezonas la tujajn respondojn de la homoj kaj reagoj kaj tiel plu por scii kion fari poste sed tamen oni elturniĝas kaj tiel estas kaj estas mi ne tute ne plendas pri la formato en la IQ do ni havas saman aferon en la curso en mia universitato ekzemple eĉ kiam oni faras ilin per Zoom tamen oni la lernantoj plej ofte malŝaltas la fotilon la kameraon do oni ne havas tiun rektan kontakton kun la lernantoj do tio estas bedaŭrinda sed tamen alia afero, kio estas vere laudinda, estas laŭ mi la fakto ke en la babilejo oni povis starigi demandojn kaj do mi vere miris kaj vidis ke estis multaj tre bonaj demandoj kaj tre bonaj diskutemoj kiuj leviĝis en la babilejo en la sekcio pri demandoj dum la curso. Fakte mia sola bedaŭro estis ke estis malmulte de tempo por trakti ĉiujn kaj pri tio mi vere ne scias kia solvo povus ekzisti sed tamen mi vere vidis ke estis tre Amri parolis pri altnivelezzo de la prelegoj pri tio mi ne scias sed pri la altnivelezzo de la demandoj kaj diskutoj poste pri tio tutte ne estis dubo, lau mi, to tio vere impressis min tre forte. To, dirinte tion, eble mi iru alla listo de la successintoi en la cursoi, kai mi havas liston citie, do mi legos la nomoin, estis dekvar homoi, kiui successis je la exameno, Do mi legos la nomoin, ili ne estas en iu aparta ordo. Mi legos la nomoin, kaj mi antaŭe pardonpetas pro diversaj misprononcoj, kiujn mi certe faros. Do, ili estas Ivan Buidoso, Ivan Colling, Silvio Curtis, Alfred Heiligenbrunner, Leif Nordenstorm, Orlando Raola, Sandra Schweder, Bob Williamson, Ahmad Mamdouhi, Hélène Morneau, Doina Popa, Adriana Do, Rafael Dasgupta kai Nicole Wing. To jen mi esperas ke mi ne maltrafis iun, sed to jen la nomoj de la sukcesintoj en normalaj cirkonstancoj mi supozas ke vi venus al la podio kaj mi donus al vi manpremon kaj oni fotus, sed do, kompreneble tio ne eblas. Do, gratulon al ĉiuj kaj dankon pro la laŭ mi tre bona sperto. Dankon al ĉiuj. Do, saluton. Mi estas matematikisto kaj matematiko estas unu el la gravaj sciencoj. Sed la asocio pri matematiko internacia asocio de esperantistaj matematikistoj estas tamen ne tiom maljuna kiel la scienca asocio
Gi estis kreita en 1974 kaj tiam en la unua jaroj mi konstatis ke esplorante en la arkivo interalie de biblioteko Hodler ke jam en la unua jaro de la jarcento aperis multaj valoraj artikoloj pri matematiko kaj multaj homoj kiu tiam interesiĝis pri internaciaj lingvoj estis matematikistoj. Do bedaŭrinde la asocio IADEM, Internacia Asocio de Esperantistaj Matematikistoj, jam dum multaj jaroj ne plu aktivis, kaj nun estas efektiva projekto revivigi ĝin interalie nova numero de la revuo Matematico Translimen estas preskaŭ preta kaj aperos en la tuj venontaj semajnoj do sub la redaktado de profesoro Kisselmann. Jen ankaŭ estas necese havi prelegojn pri matematiko, ĉar verki skribe pri matematiko kaj prelegi buŝe pri matematiko estas malsamaj aferoj, kaj ĝis nun oni ne multe kutimas prelegi buŝe pri matematiko, do ankaŭ mi devas alkutimiĝi al tio. Kaj pro tio mi proponis antaŭ tri jaroj iun prelegon pri la primnombroj, kaj ĉi en tiu ĉi jaro mi proponis alian matematikan prelegon pri la ora nombro. La ora nombro estas tre alloga temo kaj konata temo kiu interesas ne nur matematikistojn, sed kiu interesas kaj artistoj kaj ankaŭ praktikantojn de multaj aliaj sciencoj, ĉar oni trovas ĝin en la naturo, oni trovas ĝin en la historio, en multaj artaĵoj kaj tiel plu. Sed en tiu ĉi kongreso mi pritraktis nur la matematikan flankon de tiu ĉi ora nombro. Necesus tute alia prelego pri la aliaj flankoj de la ora nombro. Kaj en la ekvilibro kiun vi vidos, mi eĉ pritraktis pli larĝan temon kaj sufiĉe altnivelan, kaj mi devis iom redukti la aferon en la du buŝaj prelegoj kiuj mi prezentis, unue ĉar do la artikolo estis planita por trihora kurso kaj fakte ni havis du horan kaj la dua horo devis esti malpli longa pro la ekzameneto, kaj ankaŭ ni devis havi prelegon kiu estu relative sufiĉe alirebla al pli vasta publiko, kaj nun la demando estas ĝis kioma nivelo ne povas trovi publikon kiu interesiĝus pri matematikaj artikoloj aŭ matematikaj prelegoj. Tio estas alia demando. Do mi proponis fine de tiu ĉi du horoj, same kiel profesoro Grant, Grant Goodall, pardonu, mi proponis ekzameneton kaj sep homoj partoprenis tiun ekzamenon kaj sukcesis. Do ili estas Silvio Curtis, Rafael Dasgupta, Martin Decalouve, Werner Fuss, Alfred Heiligenbrunner, Hermann Rannes, Wiltshire Walker. Do ĉiu sep ricevos la diplomon, mi ne povas tuj transdoni, ĉar fakte ni estas nur en virtuala kontakto nun, sed ili tre baldaŭ ricevos per reposto la diplomon kiu atestos ke ili sukcesis en tiu ĉi ekzameneto. Dankon. Dankon al niaj du kursgvidantoj. Yes, kiel diris François, ankaŭ la ateston por la kurso de Grant Goodall
alvenos reposte alla examenitoi. Cai de nove tutan estimon cai curagion al tiui cui successe reposte examenigis au virtuale examenigis. Pardon. Cai nun intertempe venis tre interessai demandoi della publico, nomi unue respondu tioin demandoin, cai eble inter la demandoi mi ancau iom racontos pri AISO, pri tioi novajoi, cai mi memorigas che post io ci horo mi havos duon horon da babilado pri la estontezzo de AISO cai scienza agado. No, eble ni tui iru alla unua demando. Ciu por la centa IQ oni publicigu iun antologion de IQ articoloi. Au ciu eblus simple enretigi la texton de la malnovai prelegoi, almenau tiui qui ne plene mal actualigis. Bonega demando. Effective mi comenzo per la fino, la lasta parte della demando, do ciui iku prelegoi estas enretigitai, facte, en la formo de iku libroi. La iku libro comencis aperi en 1998, cae ciui iku libroi, excepte de, mi pensas, du tri, estas sia tempe comence scanitai, cae poste ancau iam preparitai en reta versioi, cae ciui estas haveblai en la iku pagio de UEA. Se vi volas, vi povas tin atingi simple clacante alla reteio de UEA, iru al congressoi, iru al congressa universitato, cae tie vi havos interalie en el shutebla formo ciuin iku libroin de 1998 gis 2019, cae ciel vi vidis la ciaran iku libron vi elshutas en speciala pagio. Nun ciuni faru ion por la centa jubileo, de tio casos post quin jaroi, cae tio estas bonega ideo. Mi ec ne pripensis, ciuni faru ion specialan jubilean volumenon. Ni devas pripensi, cae eble effectivigi gin. La play elstarai, eble ni ec organizu ion demandilon tra la tuta movado, o almeno la scienze mulo in la movado, che l'aula risulto in electo stio in quelca in diru deca o dudec articolo che io in iru tion si jubilean version. Do coran dankon por la demando. La venonta demando. Ciu vi ne pensis cunigi Isae cae AIS? Ja AIS jam igis esperantista organizajo, ne vere universitato. Comune eble pli atingeblas. De nove mi el core dankas por tiu demando, e cefe pro gia dua e parto, do ciu cunigi au ne minestias, eble ciu el ili havas apartan caracteron, sed mi eble ni revenu al tio, ni certe cun laboras. Iam estis de plura iaroi intensoi cun labori, cio gis nun ne tre realigis inter la dua socioi, sed cun laboro ja existas. Sed nun pri la constato en la dua parto de la demando. AIS iam igis esperantista organizajo, ne vere universitato. Cion vi scias pri tio? No, por tio ni devas iomete reveni alla historio, cae mi tui povas annonsi la facte epoc farai novajoi, cio atingis nin facte en la lastai semainoi pri AISO. Sed iom por reiri historie, Academia Internazia de la Scienzo estis ideo de la fama professoro Helmar Frank, honora membro de UEA, cae li havis la ideon fondi universitaton sen limoi, cion estas ciui
eblai sciencistoj, akademianoj kaj tiel plu, kiu povus fari prelegojn, kaj tiu universitato tamen bezonis juran bazon. Kaj tiu jura bazo estis trovita en la Respubliko de San Marino, ĉar tiam en la okdekaj jaroj ĝi ne havis propran universitaton. Kaj ĝi volonte akceptis la propono de profesoro Frank fondi universitaton, kaj tiu universitato jure fondigis, sed post kelkaj jaroj estis konkurenca universitato, kion evidentigis ke San Marino pli interesigis pri tiu dua universitato kaj iom neglektis la Akademio Internacia de la Sciencoj. Tamen Akademio Internacia de la Sciencoj ne neglektis sin kaj okazigis multajn agadojn dum tiu tempo, kun laboron ankaŭ kun aliaj universitatoj, tiel nomataj SUS, tio estis la ekvivalento de UCO por la scienco, AISO, estas malongigo de Sanmarineca Universitata Sesio, kiu daŭras unu semajnon, kaj en la kadro de ĝi oni ankaŭ faras kursojn kaj foje ankaŭ faris laborojn, bakalaŭro kaj eĉ magistrajn tezojn, kaj evidentiĝis ke AISO credis che gi povas doni tiain scienza in titolo, anche reconatai de Respubblico San Marino, lau contracto, cae reconata la promesso de la Itala Stato, cae ancao de aliai universitatoi, ciel in Rumanio, in Sibiu, cae in Polando, cae tiel plu. Sed dum la iaroi, tio agado iom post iom mal fortigis, cae professoro Frank, il sias severe mal sanigis, cae poste forpasis, cae la agado iom shrumpis, ancao la SUS semainoi iom post iom mal aperis, la lasta SUS facte ocasis gis poste esis breccio de multa iaroi, ocasis en 2012. Do tiel okazis ke la alilingva agado, kiel vi scias, Akademio Internacia de la Scienco havas juran bazon, ĝi efektive havas du jurajn bazojn, unu en Germanio, kie ĝi estas registrita, kaj la alia, ĉar la Universitato de Helmut Frank estis Universitato de Paderborn kaj li registris ĝin, kaj la dua estis San Marino. Kai en la jaro 2016 mi elektigis presidanto de AISO, kai tial mi constatis ke tiu formulo ne plu funkcias. Unue la diplomoj, la universitataj diplomoj de AISO ne estas rekonataj efektive de apenaŭ iu aŭ eventuale neniu universitato en la mondo. Eĉ San Marino, kiu tion laŭ kontrakto devis honori, ne honoras ĝin. Kaj due, la agado de AISO, kiu oni deziris ke ĝi estu internacia kaj ne nur en Esperanto, en aliaj lingvoj, efektive malaperis. Kaj jam de multaj jaroj, kiel vi scias, mi diris antaŭe, jam de 1995 estas agado kiu pli kaj pli fortigis dum la universalaj kongresoj. Al tio aldoniĝis agado simila de AIS dum la vintraj kunvenoj, unue internacia festivalo kaj sekve novjara renkontiĝo kaj Luminesc, kie okazas similaj kursoj. Kaj en la lasta jaro, do post mia elektiĝo, mi renovigis la tradicion de unu semajnaj convenoi SUS, sed por havi taugan organizan cadron, mi iniziatis ilin ciam cune cun Esperanto aranjoi. Same kiel iku AIS okazas dum UCO, Universala Congresso, same ancau SUS ec okazis de 2017 en Varsovia, 2018 cune cun la Itala Congresso, 2019 cune cun BET,
kai ciare devos okazi kune kun la GOEA congresso kai la IFEF congresso fine de maio e comence de maio, sed pro la pandemio ni procrastis sin alla venonta iaro. Do tiel, kiel diras la demando, effective, AIS igis esperantista organizo, kai la cefa agado de AIS estas giuste tiai prelegoi, ne plu ni celas fari titoloin, accademiain diplomoin, kio estas reconatai de la tuta mondo, char effective ili neniam estis, sed simple nian fossi nian propran sulcon cun labori cun esperantistoi occasigi tre popularain quancam alt nivelain, sed popularigi la scienzon por esperantisto congressanoi cae partoprenantoi de tioi aliai convenoi, cae tio laumi estas la nova centro de la agado de AISO, effective tiel ocasas iam de multa iaroi, formale tio pascio fin decidigis antau quelcae semainoi. Char professoro Carlo Minaia, quio estus la lasta torch portanto de AISO en San Marino, cae unu foion en la iaro li iris cun collego alla officeio en San Marino por de nove renovigi la contracton, concludis che ne plu tio havas celon, cae ciare ni devas annonci formale liquidigis la San Marina brancio de Academia Internazia de las Scienzoi, cae seque ni ne plu estos AIS de San Marino, sed simple AIS, punto, au eble pli bone AIS de la Esperanto Movado. Do tio estas la novajoi, kion mi volis transdoni, kai ni povos plu diskuti en la duonhoro kion mi havas, mi scias ke eble plura el vi havos multajn demandojn pri tio. Sed antaŭ ol iri al mia duonhoro la babilejo, mi ŝatus respondi la sekvan demandon, kio ankaŭ estis tre bona. Kiel vi konceptas sciencon? Ĉu nur temas pri natursciencoj aŭ ancao pri juro, economico, sociologio, de nove bonega demando, kiel diris grand antaue, minestias pri la nivelo de tio ci conveno au del nia prelegoi, sed la demando esas ege alt nivelai. Do yes, mi estas natur sciencisto, lau face astronomo, astrofisicisto, kiel eble viscias, sed mi tamen pensas che scienzo estas vasta, multe pli vasta ol natur scienzoi, cae aparte en cadre de la Internazia Congressa Universitato ni invitas cae effective acceptas prelegoin de ciui branchoi de la scienzo au se vi volas de la homa culturo, do kiel vi vidis ancao cifoie estis pluai ne naturscienzae prelegoi, cae se vi mi memorigas vin pri la equilibro, pri la covrilo de la equilibro, ciò vi povas reconi, gi ne estas giuste tecnica scienza, gi estas naturisma. Do tio ni shuldas, compreneble, alla grafico de impeto, versaine al Anna, sed unue mi iom levis brovon kiam mi vidis tion kovrilon kiel propono, kaj mi diris, a tio ne vere kongruas kun niaj antaŭaj kovriloj de la kelkdek do dudek kaj pli IQ-libroj, sed poste fakte montriĝis, ke tio estis bona ideo, kaj ni pensas, ke tio kovrilo estas la signo che ni havas multe pli largan difinon por scienzo, sam kiel ancao por kai iku libro. Ĉu ni havas tempon por unu plia demando? Verŝajne ne havas tempon, ĉar oni diras, ke ni devas fini post kvin minutojn antaŭ la venonta tagordo. Samtempe okazas ankaŭ la komitato de Esperanto, kaj mi pardonpetas de miaj
kun komitatano e che mi malfruas duon horon, giuste charminun e rapidas al mia vid babileo, che mi povos babile respondi pri neformalai demandoi, ciu pri ais, ciu pri scienzo, ciu pri la estontezzo de scienza agado en UEA. Docoran dankon por via cesto en la faca en la scienza forumo kai gis revido en la sama forumo en Belfast venontiare. En la mondo tenis nova sento.